Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indo mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Diyos marhay na hapon po mga tugang, malud po ang gabos sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, initaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw, kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan asin nautob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan po, solemnidad kan pagsakat sa langit kan kagurangnan. Isabay man po niyato sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot kan mga minasunod. Rachel, Red and Kara, Eva Capiliano, Arimado and Punayo family, Nicole and Jano, John Ian Tonga, blessing offered by Jen and Randy Mangampo, as in for all the blessings, dulot kan Zamudio family. Special na intensyon for complete healing of Athene Claire Morales and Chris Jofer Manzan, fast recovery of Roberto Basilia Jr., dulot ni Sheila Basilia, guidance for new career, dulot ni Patricia, asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Baby Z, dulot ni Mom and Dad, Esteban, Marcelina asin Henry, dulot ni Eva Capiliano, All Souls, Mutuan Bienvenido, dulot kan Lynn and Ibarrientos family, Romeo and Minda, dulot kan Misolas family, All Souls, dulot kan Clarita del Rio and family, asin Felix and Visitacion, dulot kan Abinio family. Sa liwat, Diyos marahay na hapon po mga tugang, ngunyan po solemnidad kan pagsakat sa langit kan kagurangnan, matindog po ang gabos sa pagpuon kan banal na misa.
Nangunawitan ang kagurangan, Diyos na banban. Irugyaw sa bilog na pinapan, ang Diyos na kagalaw, ang Diyos na Punan niya tuan sa tuyang selebrasyon, sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. An grasya de Jesu Cristo, ang kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro ka ni Espiritu Santo, Bapa sa Indugabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa Indugabos mga tugang. Marahay na hapon man po, Father. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang at tuninongan, sa mga taong marahayan doon. Ginoo mawi ka, sinasamba mi ka, pinakamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli ka na pula mo, kamurawayan, kamurang na Diyos sa ating langit nun, Diyos Ama makakamay, kamurang na Yesu Cristo, kagurangan na Diyos, pero kang Diyos, aking kalaman, ikaw na
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, gibuwa kaming sa mga banal na kaugmahan magrukyaw, asin sa maludok na gawe inin pagpasalamat magugma. Tan pagsakat sa langit ni Kristo sa imong aki, iyuan sa mong pagtalubo, asin kun sa'y nagduman an kamurawayan kan pamayo, duman man inaapod an paglaom kan hawak. Huli kay Yesu Kristong, kagurang na niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang pagsakat ni Kristo sa langit, pagkatapos na siya magpahiling sa iyang mga disipulo. Nagwalat nin mga panugun-tugon na halaton ang pagdatong kan banal na Espiritu, na iyo ang magiging saksi kan sa iyang dayaday na pagkamuod sagkod paman. Ipinapagirumduman sa satuya na minsan si Kristo nagsakat na sa langit, padago siyang naghihiro sa paagi kan sa iyang simbahan. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Namumuta na Tiyupilo, isinaysay ko sa inot kong libro, ang gabos na ginibo, asin itinokdo ni Jesus. Puon sa kapinuunan, sagkod na isinakat siya sa langit. Bago siya isinakat sa langit, ang mga apostol na sa iyang pinili, hinulitan niya sa paagi kan Espiritu Santo. Nagpahiling siya sa inda, nindakol na bises, sa laog ning 40 aldaw, pakatapos na siya magadan. Sa mga paagi na nagpapatutuo na siya buhay. Sinabihan niya sinda, dapit sa kahadean ng Diyos, kan kaiba pa siya ninda. Tinugon niya sinda, dai ka mo maghali sa Jerusalem, halato nindo an ipinanuga kan sa kong ama na sinabi ko sa indo. Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad dai na mahaloy, bubunyagan kamo sa Espiritu Santo. Kan magkatiripon si Jesus asin ang mga apostol, hinapot ninda siya. Kagurangnan, ibabalik mo na ngunyan sa Israel ang kahadean. Nagsimbag si Jesus. An mga aldaw, asin an mga panahon, itinalaan kan sa kong ama, huli kan sa iyang kapangyarihan. Daina sa saindo an pakaisi kaiyan. Alagad, maako kamo ning kapangyarihan, pag-abot sa indo kan Espiritu Santo. Asin kamo, magiging mga saksi sa Jerusalem, sa bilog na Judea, saka sa Samaria, sagkod sa mga puro kan kinaban. Pakataram niya kaini, isinakat siya sa langit, mantang nagihiling sinda sa iya, dangan nalipudan siya nin Panginoron. Nagtitingkalag pa sinda sa langit, mantang nagiitaas siya, kan may magtindog na kataid ninda, na duwang lalaking nakagubing na puti, na nagsabi, mga taga Galilea, ano ta nagtindog ka mo digdi, na nakatingkalag sa langit? An Isos na ini, na kinuha sa indo, asin isinakat sa langit, mabalik, arog ka nahiling nindong pag-itaas niya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw, ning kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Gabos na banwaan, magparakpa kamo sa kaugmahan. Ikurahaw nindo sa Diyos, mga awit ning kaugmahan. Hulitaan kagurangnan, an kahurualang kawi, kinatatakutan, dakulang hade, sa bilog na kinaban. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog ning hamudyong sa kagurangnan. Ang Diyos suminakat kaiba sa an kinurahaw, an kagurangnan
kaiba ang tanog nin trompeta. Mag-awit kamo nin mga pag-umaw sa Diyos. Mag-awit kamo nin mga pag-umaw sa satong hade. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Ang Diyos hade kan bilog na kinaban. Umawon siya sa paagi nin mga salmo. Ang Diyos nagtutukaw sa iyang banal na trono. Siya nagahade sa mga nasyon. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, pinagtatawan kita kan rason kan sa tuyang paglaom. Si Kristo nag-ierok sa langit. Siya ang nagpara kan mga kasaalan na nagpapagabat sa satuya sa paagi kan pag-atang kan sa diri niya. An panuga kan sa tuyang kagurangnan sa pagligtas sa tuya, iyo ang dapat niya tong danay na girumdumon. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Dai naglaog si Kristo sa santuaryo, nagibo sa nakantawo, asin kaagid sana, kantunay na santuaryo. Naglaog siya sa langit mismo, saen nakiatubang siya sa Dios para sa to. An halangkaw na padi minalaog sa kabanal-banaling lugar, taon-taon na may darang dugo nin hayop. Alagad, day naglaog si Kristo, tanganing iatang ang sadiri niya nin dakol na beses. Takon arog ka iyan, dakol na beses man kuta na siyang nagtios, puon nalalangon ang kinaban. Alagad sarong besa na nanggad siya nagpahilingon yan, na madali nang umabot ang katapusan kang panahon. Tanganing paraon ang mga kasalan sa paagi kan pag-atang kan sadiri niya. Itinalaan na sarong besa na magadan ang lambang tao, dangan ang paghukom. Siring man si Kristo, inatang sana sarong bes para sa paghali kan mga kasalan kan dakol na tao. Maabot siya giraray, bako nang sa paghali kan kasalan, kundi sa pagligtas kan mga naghahalat sa iya. Kung siring mga tugang, may pagsarig kitang maglaog sa kabanal-banaling lugar, huli sa dugo ni Jesus. Binuksan niya para sa to ang sarong bago sa kabuhay na dalan na naglagbas sa kurtina. Buot sa bihon, naglagpas sa iyang sarong hawak, naglagpas sa iyang hawak. Igwa kita nin dakulang padi na namamahala kan harong nin Diyos. Kaya magdulo kita sa Diyos nin tudok sa puso, asin may masarig na pagtubod. Dumulo kita sa iya na may malinig na konsensya. Hulita, lininig na ang satong mga puso, sa kanahugasan na nin malinig na tubig, ang satong mga hawak. Magdanay kitang masarig sa paglaom na ipinapahayag ta. Hulita, mapapaniwalaan niya to ang Diyos na mautob kan sa iyang panuga. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo susug kisan Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa sayang mga disipulos, iyo ini ang nasusurat, an Kristo kay puha na magtios, dangan sa katulungal daw mabuhay liwat sa mga gadan. Sa ngaran niya, ipaguhulit sa gabos na tawo, puon sa Jerusalem,
an pagbakli asin ang kapatawadanin mga kasalan. Mga saksi kamo kan mga bagay na ini. Ako an mapadara sa Indo kan ipinanuga kan sa kong ama. Alagad maghalat kamo sa Jerusalem. Sagod na magabot sa Indo ang kapangyarihan hali sa itaas. Dangan ipinag-ibasinda ni Jesus sa luwas kan syudad sagod sa Betanya. Pagabot ninda duman, initaas niya ang saya mga kamot sa kabinindisyonan ni Sinda. Mantang binibindisyonan Sinda, naghali siya asin dinara sa langit. Pakasamba sa iya kan mga disipulo, panaunin kaugmahan na nagbalik ang mga ini sa Jerusalem. Danay sindag nasa templo, nag-uumaw sa Diyos. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Ngunyan pong Domingo, pinagsaselebrar niya to ang duwa na dakulaon na selebrasyon, ang solemnidad kan pagsakat ni Kristo sa langit. Asin man, 59 years ago, pinagpunan man so inaapod na World Day of Communications. No, saro ining Domingo na kung saan pinagihiling niya to kung papaano ang sa tuyang mga modernong komunikasyon nakakatabang sa pagbalangibog kan marhay na bareta o kaya man kan sa tuyang ebanghelyo. Kung hilingon niya to sa satuyang liturgical calendar, nababanga ini sa iba't ibang mga panahon o kaya mga seasons. Ang panahon kan pagkabuhay liwat na nagpuon kang Easter Sunday asin matatapos sa mga masunod na aldaw, iyo ang pinakahalawig. Apwera kan ordinaryong panahon, of course. Ang Adviento, 4 na semana. Ang Christmas season, nagkapirang semana man. Ang Quaresma, 40 aldaw, day binibilang ang Domingo. Asin man ang Holy Week, 7 aldaw. Ang pagkabuhay liwat, ining season of Easter, 8 semana. Aramtaman ang mga importansya kan mga panahon o kaya kan mga seasons na ini. Aramta na Adviento, asin man ang Quaresma, mga panahon ininin paghalat. Pinagahalat niya to sa Adviento, itong selebrasyon kan Christmas. Pinagahalat taman sa Quaresma, itong selebrasyon niya to kan Easter. Ang Holy Week man, syempre, pinagigirumdum niya to itong pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Itong Easter, pinagsaselebrar niya to sa siyang pagkabuhay liwat. Anong unyan ining pagsakat sa langit? Anong importansya ka ini? Ano ang makukuan niya to digdi? Ano ang relevance kaini sa buhay niya to bilang mga Katoliko, bilang mga Kristiyano? Ano ang importansya kaiyan sa satuyang buhay espiritual? Sinabi man sa satuya, kang first reading, asin man kang gospel, isinakat si Kristo sa langit. Anong epekto kaan sa satuya? Aram ta na siya mapangyari, ta nabuhay ngani sa mga gadan. Aram niya to na siya naging tawo, huli kan panahon kan Christmas. Niya tatakaypuhan pa siyang isakat sa langit. Okay na bagay itong Easter, nabuhay liwat na siya. Niya tatakaypuhan niya pang magsakat sa langit. Kadakol lamang hapot. Pwede pa niya itong haputon kung niya tatabigla na sa nang nagbalik si Kristo sa langit. Iyo baga, niya nagsakatulo siya. Niya nagbalik tulo sa langit na day pangani tapuso sa iyang misyon. Bago kuta na, nagbalik sa langit as nagtukaw duman sa to kanama, dapat kuta na nabago niya na ang kinaban. Bako sa naso mga buhay kan sa iyang mga disipulos. Tanganing kuta na, ang karahayan asin katanosan, iyon ang maghadi sa kinaban. Ta Diyos baga siya. Dapat kuta na bago nagbalik si Jesucristo duman sa langit as nagtukaw sa to kanama, wala ng pagsakit, wala ng kagutuman,
wala ng kahilangan. Dapat kuta na ipinagtalingkas na kita ni Kristo sa mga bagay na ini na nag-uuripon sa katawuhan. Dapat kuta na pinagsigurado na ni Kristo na wala ng tawong magagadan nin huli sa gutom, o kaya mawaran nin istaran, o kaya magadan sa aksidente, asin kahilangan. Iyo ini ang mga nagkapirang kahaputan na pinagpepresentar sa tuya kan Domingong ini. Iyo ini ang mga kahaputan na pinaglalatag sa tuya kan okasyon, kan solemnidad, kan pagsakat ni Kristo sa langit. Pero tanganing masimbag niyato ang mga kahaputan na iyan, balikan niyato kung ano ang aram ta, manunungod sa Diyos. Pag inapot kita, bitbit mo ba ang Diyos? Siguro masabi kita, iyo nga, Father, midbid ko iyan. Iyan ang Diyos na naglalang, iyo ang Diyos na nagligtas sa tuya, as in iyo ang Diyos na nagpapabanal sa satuya. Aram niya to ang satuyang disposisyon tungkol sa Diyos. Maski nga may mga kaputan kitang siring kaini, nagtutubod asin namumuot man kita asin nagtitiwala sa mahal na Diyos. Nagtutubod kita na binalukat kita hali sa pagkakasala, asin kun siring binalukat man kita hali sa kagadanan. Sarong buhay na suhay kan Diyos, pinaraian kan mahal na Diyos. Namumuot kita sa sarong Diyos na nagpamibid na Ama, asin katuod. Nagtutubod kita sa kapangyarihan kan Diyos na iyan. Kapangyarihan na magtaonin ranga, kapangyarihan na magpaumay sa satuya sa mga kahaditan niyato sa buhay, kapangyarihan na magapagbago sa satuya. Kunsiring kaini, ang pagtubod asin pagtitiwala ta sa Diyos, nagtutubod man ako, nagrabe man ang tiwala asin pagtubod niya sa satuya. Tiniwalaan ni Kristo sa iyang mga disipulos nin misyon. Narumduman ito kan sa istorya kan Ebanghelyo, kan pinagsugo ni Jesucristo mandua-dua sa iyang mga disipulos, asin sinabihan, ibalagibog nin duan marahay na bareta, dangan bulungon ang mga naghehelang, magpalayas nin demonyo, iproklama ang kagayagayahan kan kahadean kan mahal na Diyos. Sarong misyon na maging aktibong tagapagpahiling kan grasya asin balaog kan mahal na Diyos. Balaog din pagpapatawad, balaog din pagkasararo asin katulinongan. Pero ining pagheras sa misyon na ini, pinagheras man sa satuya. Kitagabos na binunyagan. Iyuman ini ang pinagheras sa tuya ni Kristo. Itong pagsakat niya sa langit, ibinababa niya man ang pagsugo sa satuya sa sarong misyon. Kaya bako sana nakita tagapagtanggap kan biyaya kan Diyos, kundi tagapagdaraman kita kan mga iyan. Muya paano kan mahal na Diyos na magin man kitang mga aktibong tagapagpahiling kan sa iyang grasya. Muya kita kan mahal na Diyos na magin mission partners. Asin ang mission na iyan, pinagwawalat sa tuya, iyo nagibuhon ang kinaban na ini na mas maray na lugar na istaran kan gabos na tao. Ngunya na pinagsaselebrar tayo ining pagsakat ni Kristo sa langit, pinagpapagirumduman kita kan pagtitiwala kan mahal na Diyos sa tuya. Kitang mga Kristiyano, bako sa nang nagtitiwala sa mahal na Diyos. Nagtitiwala man kita, na kita pinagtitiwalaan kan Diyos. Iyo inan medyo nalilingawan niya to sa satuyang pagtubod. And our failure to remember this has contributed a lot to the present crisis of our faith. Because to keep faith in God without believing in God's faith in us is to remain on the level of a very primitive relationship with God. So we must believe
because the Lord believes in us. Arog na lang kaan, ang pagtubod asin pagtitiwala kan mahal na Diyos sa tuya. Kaya inaapod kita na magin katabang niya kan sa iyang misyon. Nabako sa nang tanggap kan mga bunga kan sa iyang misyon. Kaya baga nagtitiwala kita na dagog niya to sa ibang parte kan ebanghelyo, no paduman ka mo sa bilog na kinaban, sa indong mga komunidad, sa indong mga barangay, sa indong mga sosyedad, asin ibalangibog nindo, iproklamar nindo, ikurahaw nindo, an marhay na bareta sa gabos na nilalang. Kaya sa tuyang mga sitwasyon sa buhay, lugod ining pagtitiwala kan Diyos sa tuya, magpakusog sa pagduman sa tuyang mga misyon. Kasuhapon, nagkaigwa ni inaapod na Bicol Catholic Media Convention, no, duman sa Legazpi Expo, Legazpi City Convention Expo, asin nagtiripon duman sa mga miyembro kan Parish Commission on Media and Communications. Duman sa nasabing pagtiripo na ito, pinagpahiling naghereras kan manunungod digdi sa modernong pagbalangibog kan misyon. Na di man kita kaypuan magduman sa Africa palan, di man kita kaypuan magduman sa Middle East, o kung sa inpaman na kadikit ang mga Kristiyano, o kaya kadikit na mga tao ang nagtutubod sa mahal na Diyos. Sa simpleng cellphone, sa simpleng laptop, sa tuyang mga Facebook pages, o kaya Instagram, o kaya Twitter, iyaon palan dyan ang instrumento kung saan kaya niya to na magbalangibog kaining magayunon na mensahe kan mahal na Diyos. Pag nabukas ba kita kang Facebook, kadakol tulos dyan ang mahihiling niya to. Actually, nababanga sa duwa. So mga marhay na bareta, tapos so mga malain na bareta. Kadaklan sa tuyang nahihiling, mga malain na bareta. No, pag-iriwal, aksidente, krimen, mga CCTV footages kan mga krimen, etc. Pero sa ibong naladuman, yaon man so nahihiling niya to so mga sources of inspiration and hope. So pinapahilingan kagayunan kan kinaaban, so nagbabalangibo kan tataramon kan mahal na Diyos. Asin iyo man ini ang pinaglalatag sa tuya, ngunya na World Communications Day. Nalugod magikitang mga communicators of hope, mga tagapagbareta nin paglaom. Asin anuan sa tuyang mensahe, warang iba, kundi si Jesucristo na nabuhay liwat. Kan January 1967, igwang launch pad test sa Apollo 1. Ining Apollo 1, iyukuta na ini so pinaka-enot na flight ki tulong tawo duman sa orbit kan sa tuyang kinaban. Duman sa wiring kay ning capsule, na-expose ang sarong haliputo na wire nawara sa insulation. Igwa baga paano yung gari rubber baga. Nawaran sa ning kadikit. Asin man, itong exposed na wire na ito, nagkaigwan in violent chemical reaction. Sa laog nin segundo, nagkalayo itong spaceship na ito. Asin man, by 6:31 p.m., susarong astronaut, si Roger Chaffee said, igwa nga kitang sulo o kasulo digdi sa cockpit. Then a few moments later, a few seconds later, napundo sa transmission. As in, napundo ito, nagkukurahaw sa mga astronaut. Itong tulong astronaut na ito, nagadan. Then 2 years later, kansu Apollo 11, nagpupuo na,
kan sa indang preparasyon tangani na magduman sa bulan, si President Nixon kay ito, hinagadan su sarong astronaut na si William Safire nin sarong speech. No? Tituluhan mo ngaya iyan na In Event of Moon Disaster. Ano ang nakakontain duman si speech na ito? Sabi ni President Nixon, if anything went wrong on the moon mission, I would read it on national TV. With the radio communications with the moon would be cut off, as in man, so mga astronauts duman, they will be left alone to die. Dangan sarong padi o kaya sarong ministro, an mapangaji para sa mga kalagdinda. So igwa ng precaution. Abo na nidong arugon so nangyari duman sa Apollo 1. Pero dahil nangyari, on July 20, 1969, with less than 30 seconds of fuel left, the lunar mobile landed in the Sea of Tranquility, duman sa bulan. Asin man si Neil Armstrong, no, nagbaba, asin nagtungtong, duman sa bulan. It was the first time a human had ever gone to another celestial body. Pagkatapos na magbalik ninda, digdi sa Kinakban, so mga astronauts, no, pinagparade, no, kadakol na mga dinners ang pinag-atindiran ninda, na sa saindang onra na pinagtao sa bilog na Kinakban. Grabe sa celebration. Na-accomplish niya itong mga tao itong greatest technological achievement of all time. Sa siring na paagi, si Jesucristo man, He accomplished the greatest act of love and redemption of all time. As ining Kristo na ini, pinagbabalik duman sa langit. Asin ang selebrasyon nagpupuo na. Jesus had done it. Jesus completed the most dangerous and most important mission of all time. Matrayumpo, mapanggana, mapangyari si Jesucristo. Asin iyo ini ang pinagseselebrar niya to ngunyan na Domingo. Si Jesucristo na nagbabalik duman sa langit, na nagbabalik duman sa iyang Ama. Asin kita pinagtatauan na magpadagos kan sa iyang misyon. Gabos ini, mga prefiguration, kan gigibuhon man sa satuya, kan mahal na Diyos. Sarong promesa na kitaman, ibabalik duman sa langit, na kung sain ang satuyang kagurang na nagahade. Duman sa lugar na ito, mapapanoan sa tuyang paglaom, ang sa tuyang pagkabuot, asin man ang sa tuyang pagtubod. Amen. Matindog po ang gabos. Sa tuyang ipahayag ang sa tuyang pagtubod, kita gabos, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin kan daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nenta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, na mundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilunubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ngunyan aldaw nin paglaw masin panuga, buksan niya to ang sa tuyang puso sa Ama, nan sayang kapangyarihan naghihimo sa tuyang buhay, asin hagadon ta ang sayang tabang sa tuyang mga kaipuhan,
an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyuga, an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin mga obispo, pakusugon kan Espiritu, na mabuhay sinda susog sa indang halangkaw na katungdan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga, an samong pamibi. Tanganing maging mabunga ang mga paglapigot kan mga misyonero, na nagaharubay kan Ebanghelyo sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga, an samong pamibi. Tanganing sa bagsikan spiritu nin katoninungan, kauruyunan asin kapatawadan sa satuyang mga harong, malampasan niya to ang mga kahorasaan asin pag-imon na nakakaulang sa satuyang pagkaminuruot muutan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga, an samong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, di magluya ang buot, kundi makakuanin paglaom asin ranga sa pagsakat kan kagurangnan sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga, an samong pamibi. Initaas niya to ang sa tuyang mga pamibi. Urog na ang pamibi, pasasalamat, dulot ni Jen and Randy Mangampo, asin sa Mudio family. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga namumutan niya tong gadan, makahiras sa kapanuan nin buhay ni Kristo, nangunyan na aldaw, nagbalik sa Ama, ipamibi niya to sa kagurangnan. O Diyos, sa muyang Ama, itinauman sa imong aki bilang giya sa pagbaklay niya mo sa kinaban. Tabay kami makasunod sa iyang linakawan, tangani makalaw kami sa imong kahadean. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi ka o mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami mapakumbabang nagdudulot nin sakripisyo para sa pagpamuraway kan pagsakat sa langit kan sa imong aking unyan. Waras sa namimibi kami na huli kining urog kabanal na pagpatinarautahuan, makabangon kami pasiring sa kalangitan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkoran. Hulitaan kagurangnan na si Jesus, hade kan kamurawayan, kagdaog kan kasalan, asin kagadanan. Sa tubang kan mga nagngangalas na angeles, suminakat ngunyan sa kaitaasan in kalangitan, pagultanan kan Diyos asin mga tao, hukom kan kinaban, asin kagurangnan kan mga kabagsikan. Bako tanganing talikdanan hamak ming kamugtakan, kundi tanganing magsarig kaming mga kabtang niya na masunod duman. Kung sain siya nag-enot sa mong pamayo asin kinikanan. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nagugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga lagit no na virtudes asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sakod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin magpasalamat binakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. At pagkagadan mo kagurangan, ipinapangareta niya mo. At pagkabuhay mo liwat, ipinabayan. Sagod na ikaw magkato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tirapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa ng kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon, natukduan ka mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuon kang Diyos no nakaugalian, nangahas kitang magsabi. Kapanayon, kanyaran
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa maldaw nyamuan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat, kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katoninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigua na siya patoninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauan kita kan tanda nin katoninongan. Peace be with you po. Mga tugang, uyan, kordero kan Diyos, Yesu Kristo. Siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigon, ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog,
an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Malahod po ang gabos, pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, si Jesucristo sa muyang tugang, asin an kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na spiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpapatalubo, kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon an karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sa good paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, an siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo samuyang Diyos, banal sa gud paman, an kamurawayan asin kaumawan,
sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan sa paman, na nagtutugot sa mga yaon sa daga na makinabang sa mga Diyos no na misteryo, namimibi kami warasan na ang pagkamot kan Kristiyanong kaibudan magdara sa muuduman kung sainan sa mong pagkatawo yaon sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Pro Seminaryo as in World Communication Sunday. Anatipon yato sa mga misa kay nakaaging Sabado as in Domingo, nag-abot po sa 36,009 pesos and 25 centavos. Ang naambag nyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,341 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,652 pesos para po ini sa tada. Sa mga maawot po, magbakalin souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote o canvas bag. Available po ining mga items sa opisina. Siring man sa aga, Hunyo 2, sagkod 4, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules. Magkakaigwa po nin 3 masses for the dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na abuot niya tong girumdumon. Salamat po sa nagpapadagos nindong suporta para sa tuyang tada program. Ang nakolekta niya to ka nakaaging bulan na Mayo, hali sa tada canisters, igwang total na 21,790 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuahon sa opisina o sa mga tao sa likod, tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini para sa ngunya na bulan kan Hunyo. Salamat sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nagdonate ka nakaaging simana. Mga minasunod na anonymous, 2,900 pesos, 2,000 pesos, 1,350 pesos, tulong tig 1,000 pesos, duwang tig 700 pesos, duwang tig 500 pesos, 300 pesos, Scan Rainwell or Cal Ortiz, 500 pesos. Diyos mabalos po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan na nama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Bayo't ihayag mo rin siya, at ating ilunya gawitan siya. Nagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at dalan siya'y parangalan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah! At isigaw sa lahat, galingan niya'y wagas. Kayong dumaan sa lahat, pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Halina't sumayaw buong bayan, magsasabay sigaw sa limutan. Ang ganan niyang ating siniling at bituin, liwanag ng Diyos umahati. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at dalan siya'y parangalan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah! Good afternoon po.